Hello guys. Hello my correct people. Welcome back again with another interesting video from Ediran Siwa Gist. God bless you as you watch this video. Please share this video. My people, I say make I come quickly drop this one for Joy. Joy, how far? Joy, how far? Wetin be your problem? Joy, wetin be your problem wey you no let social media rest? I just want make I come tell you wetin dey your body this morning, because it's like na the reason wey some men take dey disrespect their wife na im be this. The reason wey some men take dey look down on their wife na im be this. Which kind of attitude you dey try to dey bring out every day? Wetin you get with Lemon? Wetin you don gather? Wetin be say the information or the secret wey you dey track you wey you get for Lemon? Because this one always be say na things wey we dey expect say dey happen, na you come dey use now. Because this one, if you no get another evil mind for your mind, you for no dey on camera dey tell your husband say every time you no dey get your time, you wan knack, you no dey gree knack you again. Wetin you get? Because I believe say you are up to something. You are up to something. What's your problem? What is your problem? And you dey do this thing now, you no dey do am say for your own. Now maybe you get wetin be say you dey be cough and dey do all those things. You dey do am to dey use am take escalate problem. You dey do am dey draw another person matter come join your own. You dey do this thing to people to feel say Lemon na bad person, say now Lemon no fit handle e home again. What's the problem? You dey always spend time with Lemon. You dey always have time even before they even settle. Na you be a person wey be say both of them gather dey the same house. What is your problem now? Na now you come know say doctor say, doctor say. This one no be say doctor say. Na this one na, I no know wetin be say. Na wetin you just learn before you even carry belle. You cannot stay without cassava. Na wetin you learn. I wish you can stay without cassava. Your body sef suppose to dey heavy you. You want make dem dey shake you? As dem dey shake you, dem go dey shake the baby. What is your problem? Body no let you even put for one place. You get belle, you dey cry for cassava like this. I wish you no just get belle. Lemon for no dey let person dey look. Anything wey you know say you want to blackmail Lemon, bring it out, because na that one be your problem. Nobody trust you. They never marry you. Sorry, guy. They never marry you now. See your attitude. My people, na introduction they don do for Joy. They never even pay a bride price. Introductions, my family, see the man wey be say he give me belle. See attitude wey be say you are a disgrace. And you want talk one word yesterday. Lemon dey ask you say, because I no go dey call am your husband again. Lemon go dey ask you say, which eye you want make dem take dey look you? They go say something about you. You still, you come, you fear no let you, you come still pour insult. You insult people wey dey online. Oh, bring the something come. Anything anybody can say about you. Now you bring the something enter social media. What's the problem? Eh? What is your problem? You just dey cry for gbola. You just dey cry for gbola. Lemon no dey near you. Lemon no dey do this. Lemon no dey near you. Lemon no dey do this. What is your problem? Wetin you get wey be say you want to blackmail Lemon? Wetin you get? Because I don't trust you. Person like you now, he go say, person go say, a man go say, I get wife for house. There is no need wey you go see, make you come dey arrange yourself, make you come still dey carry something dey hide for your wife. Go dey lose guard yourself. You go go video the Lemon. Who know whether you don carry igbola go keep for one corner where you want take blackmail Lemon. Now, man, if you like, you carry am come out. You understand? Because I don't trust you. Now you say you no love Lemon again. You no love anybody again. Make anybody no love you. In case maybe una no know, my people. Na the video wey she do, she go delete am. She talk, this girl cut chain for that video. I no know who dey pursue her dey go. I no know person wey dey be say e dey always dey pursue Joy dey go. Joy no let her baby, unborn baby, get rest of mind because of bitterness, hatred. Children of hate full everywhere. You second wife, look at the problem una wey be second wife create for social media. Look at Judy Austin, look at you, look at Solomon second wife. Everywhere, problem, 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 problem. Problem, problem. See, Madam Secretary, I beg you, if you no wan stay marriage, please, biko, leave. Leave. Let people wey dey around you get peace. Which kind of hatred you dey possess heart? Which kind of hatred? Because he just reconcile with his first wife wey you come meet for house. Wey you come meet for house. You just get that bitter night. You wey the first wife supposed to even dey say, make she dey grumble. Na you come dey grumble. Na you come dey grumble. You be thief. Yes. Thief, na only thief go thief person. You go say, why you thief this thing? For you to say sorry, you go still dey grumble for wetin you no get. Joy. I no know. I no know wetin I want to just tell you. I no know wetin I want tell you. Please, abeg, please, free Lemon. If you get time, if you get strength, he go come answer you. Okay? Dem no dey use power take dey raise gbola. If e no dey in mind, e no dey in mind. If e no dey in mind, e no dey in mind. Dem no dey use Superman take dey raise gbola. If you say no be one, no be two, before you go still go where the first one dey. Abi you no still dey, as you dey draw Lemon to yourself now, say you must come do your duty. Na so Lemon go still say for peace to reign, make e still put Mary put for the same condition wey you dey. You let her concentrate for there. Make e still put her. Eh? You just dey cry. Husband wey you no get, he never marry you. Una just be boyfriend and girlfriend. You are still secretary. He never sack you. He never say he fire you for because of the work wey e be say you dey work for am. You are still a secretary. Secretary and baby mama. What's the problem? You should be ashamed of yourself, Joy. Disgracing people around you. Disgracing people around you. Your parents go dey see you now. They go say na their son, daughter, you dey cry for cassava so. You wey e be say you just get two body like this, you carry pregnancy, you dey cry, and which maybe nothing dey your body. Hey, hey, only you one can satisfy 50 people. Just dey cry. Come knack me, you no knack me. Come do this. They no be one, no be two. How you want to resist am? How you want to resist am? When you know say a baby dey inside your body. My people, una don see this kind of thing before? When some pregnant women go dey, ah, Joy. I say, me, my wife go dey conceive like this. Even the way she go take dey behave sef, she no go even let me say make e come. Or if she even call me sef, she no dey even gree. Me go come dey say sometimes my body go just still charge. My mind go say, ah, me I just go outside, go just still go chop for outside. But I go say no. We go suffer the thing, baby come down. Come put another 4 months join am. You just dey cry for gbola upon the pregnancy. Get shame. Joy, get shame. Get shame. So my people, na wetin be say dey trend o. I say make I come talk for this matter. God bless you as you watch this video. Leave your comment for comment section. If na good thing, I no say make Lemon no get time for am, but for coming out say he must come dey give you gbola everything. Wetin doctor tell am make e do, no be one, no be two, say at least three every day. Doctor say make e dey give am the remaining work na im hand. If doctor give you say make you dey do am, if you know say you know as your body be, you no go say no. Doctor go tell you say if you still go, you too do am, doctor go tell you say you no dey give yourself rest. The thing just dey scratch you, just dey scratch you, just dey scratch you. You are a disgrace. And see everything wey you dey do. See some women, mostly that woman, one yellow woman like that, wey dey always dey support you for all those nonsense. Very soon I will come out for her. I go come out for her. If you be her sister, whether she go gree make she come dey disgrace herself like that, na the question una go ask am like be that. I no say make you no ask for gbola, but do am in mature way, back of camera. Sweetheart o, anyhow you wan take call am o, Lemon o, abeg, come put air for your body. Get where you follow am still play reach. Even though na 2 seconds, go drop am for your body. Since na the water you say you need, just dey cry. You nana, as you dey nana, maybe e knack you, you never wet, you never come, wahala go still burst. Pregnant woman, you go say you must come. You forget say body you carry, you be two. Get shame, Joy. Get shame. No go cause another problem. Let Lemon Sofri enjoy e lost wife wey dey just new found so. Okay, na you suppose dey hide your face for house. Na you still dey bring your face come out. They say make Christmas hide. E hide go dey blow whistle, pio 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 pio. Make people notice am. My people, they never marry Joy. Okay, they are just boyfriend and girlfriend. Thank you all for watching. See you all. Bye.